Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду вай махкахошка. ЦӀахь болчаьрга, арахь болчаьрга. Тахана вай къоман историяхь уггар маьӀнийчарах, уггар тахана вай хӀокху къийсамехь хьабеанчу новкъахь мехалчарах, мехала де ду тахана вай къомо, вай къоман тӀекхаьччиг, вай тахана билгалдоккхуш дерг. ХӀокху дено тӀекхачо, хӀара де тӀекхачо гӀерташ, таханлерчу дийнахь хӀокху гӀуллакхах самукъадаьллачеран самукъадалийта гӀерташ, вай мостагӀийн букъ кагбалийта гӀерташ, дуккха а къонахий, вай къоман къонахий, мехкарий дӀакхелхина, оцу веза хин волчу АллахӀ Дала церан гӀазот къобалдойла. Дуккха а таханлерчу дийнахь хӀокху новкъахь къахьегна болчу къонахий, уьш дӀа а бевлла, цара тӀаьхьа дисина байш ду, наной бу, йижарий бу, хӀусамнаной бу. Оцу веза хин волчу АллахӀ Дала и дӀакхелхинарш декъала бойла, тӀаьхьа дисина долу шуна Дала ийман, собар а лойла тӀаккха. Тахана цара арабаьккхина лелла болу некъ а хӀара чекхбаккха. Таханлерчу дийне вайга хьакхачабелла хӀара, хӀара чекхбаккха, вай къам паргӀатдолийта, цу тӀехь къахьега, цу тӀехь даза, веза хин волчу АллахӀ Дала ийман, собар, ницкъ а лойла вайн везан Дела. ТӀаккха тахана билггал бакъдолуш, суна чӀогӀа хала ду тахана къамел дан, хӀунда аьлча вайна хаа а хууш, вайна юххера хӀокху дийне са а туьйсуш, де тӀекхачо гӀерташ, дукха къонахий дӀакхелхина, дукха мехкарий дӀакхелхина, дукха а дукха къаной дӀакхелхина, доӀанца вай деха а доьхуш, хӀара вай арабаьккхина некъ боьхуш. Веза хин волчу АллахӀ Дала тахана церан доӀина жоп луш, оцу вай дӀакхелхина болчеран, церан шапаӀатца вайна тахана Дала хӀара де тӀекхачийна. ХӀара хьалхара гӀулч ю тахана историяхь, вай арабаьккхинчу къийсамехь, хӀара чеккхенга боьдуш яьккхина хьалхара гӀулч ю хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла. Веза хин волчу АллахӀ Дала хӀокху юкъахь дакъа мел лаьцначунна, таханлерчу дийне тӀекхаччалц хӀокху вай арабаьккхинчу новкъах, вай къоман маршонан новкъахь чекх мел болчеран, таханлерчу дийне хьакхаьчначеран Дала царна диканца бекхам бойла, АллахӀ реза хуьлда, везан Дела. Ткъа уггар кхин цкъа а суна цхьа хӀума ала лууш дерг тахана, хӀокху дуьнен тӀехь дуьне ма-дду, и вай пачхьалкх ца хилар бахьана долуш, боьхна, баьржина, массо а агӀорхьа тӀемашца, кхин а хуьлуш болчу бохамашца къахьоьгуш, бевлла яьлла дуккха а къонахий, турпалхой а бу. Тахана царна хаа дезаш дерг, вайн массарна хаа дезаш дерг, вайн юкъахь хиллехь хилла болу цакхетам дӀа а баьккхина, вайн юкъахь болуш болу цатамаш, вассий дӀа а яьккхина, тахана хӀокху пачхьалкхо, хӀокху Украинера къомо, хӀокху къоман векалш, депутаташ тахана тӀелаьцна болу сацам, вай къам, вай мохк йийсаре лаьцна хилар тӀечӀагӀдина цара. Оцо вайна гойтуш дерг, цо вайна луш дерг хӀун ду, и вешан мохк паргӀатбаккха, Далла хьалха вай йолуш йолу бакъо тахана дуьненна хьалха, дуьненан юкъахь лелаш долчу низамаша и тӀечӀагӀдина ду. Тахана вайгахь дерг, вайна тӀехь дерг, вай декхар хӀун ду? Тахана хӀокхара оцу вай новкъахь бина болу мах, цара хадийна болу мах, иза тидаме а лоцуш, вай дерриш а тахана хӀокху новкъа тӀе а дирзина, хӀара вешан мохк паргӀатбаккха агӀо вай дӀакхехьар. Дала мукъалахь, вай цӀахь болчу нахе а, вай цӀахь долчу адаме а вай бан кхайкхам бу. Тахана хьаъа хӀуъу дийцахь, оьрсаша мел чӀогӀа пропаганда лелаяхь а, цара дӀахӀиттийна болчу церан лайш шуьга хӀуъу дийцахь, вай Ӏалашо гуттара а вай къам паргӀатдалийта, шу паргӀат дахийта, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье ийманца, Дала бохучу новкъахь и кхиае а, и кхиийта а, вай мохк маьрша хилийта а, оцу тӀехь къахьегна шуна вай. Тахана вай йолуш йолу Ӏалашо, оцу вай цӀа тӀом бар яц шуна, цӀий Ӏанор яц шуна. Вай Ӏалашо тахана хӀора дийнахь оцу вайна тӀехӀотта, оцу оьрсаша вайна тӀехӀоттийна долчу Ӏедало хӀаллакдеш долу вай къадам и паргӀатдаккхар, цара дохийна дӀадоккхуш долу вайна юккъера тешам, вайна юккъехь вайна лелла долу хаза вай гӀиллакхаш цара дохош долу, цара вай хуьйцуш долу васт, къоман васт, хӀара дерриге а дуьне цецдоккхуш, хӀокху дуьнен тӀехь лаккхарчу терхи тӀехь вай мах хадийна, уггар оьзначарах оьзна, доьналлачарах доьналла долуш, маршо езачарах оцу маршонан новкъахь синош дӀаделла къам ду аьлла, вайна кхоьллина долу вай васт и дастам доккхуш тахана цара дӀахьош болу болх а, иза сацабар ду шуна вай коьрта Ӏалашо. И вай муха сацалур бу, вешан мохк вайга паргӀатбаьккхича? А вешан мохк вайга паргӀат муха баккхалур бу? Тахана вайна юкъахь вешан цхьа Ӏал вай нисъяхь, юкъахь болу цакхетам вай дӀабаккхахь. Веза хин волчу АллахӀ Дала и цхьакхетам дӀабаккха, цхьа Ӏал чӀагӀъян Дала хьекъал, кхетам лойла вайн везан Дела. Ас тахана даггара декъал до тахана дерриге а нохчийн къам. Дерриге а нохчийн къам, цӀахь берш, арахь берш а, тахана хӀокху вайна билгалдаьккхина долчу хазачу кхаъца вайна билгалдаьлла долу хӀокху денца. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. ТӀаккха суна тахана вайн суна юххехь Ӏаш ХӀинца хӀокху махка хьавеана вай ваша Ӏабдул-Хьаким ву, эр агӀор Ӏаш. Аьтту агӀор Ӏаш суна Ӏабдуллу, хӀара гӀуллакх дӀадоладелчахьана дуьйна дӀа, хӀокху новкъахь къа а хьоьгуш. Жовхар дӀахӀоьттичхьана, и Жовхар вай къоман векал, мехкан да вай хаьржичхьана дуьйна дӀа, цуьнан юххехь цуьнан гӀоьнча а хилла, цо тӀедехкина долу декхарш кхочушдеш, уьш Жовхар дӀакхелхича, Зелам дӀакхелхича, Аслан дӀакхелхича, Ӏабдул-Хьалим, Докка, вай дӀакхелхина болу къонахий, мехка, оцу вай мохк ларбеш дӀа мел кхелхина болу къонахий, церан сий а деш, церан цӀе а ларъеш, цара хьакхайкхина долу къа оцуьнан мехаза ца дайта къа хьоьгуш хьавеана Ӏабдулла ву тахана суна юххехь. Ӏабдул, ахьа хьайн дош эр хир ду, ас хьо а декъало, Ӏабдул-Хьаким, ас хьо а декъало, веза хинна волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хала-м ду тахана. Ахьмада дика, ша дика чулацам болуш элира, тахана 17-чу октябрехь, 2022-чу шарахь, Делан пурбанца хилла-кх, хилла-кх вайна, вайна лууш дерг. Хилла-кх вай кӀенташна сатийсинарг. ХӀара хьалхара гӀулч ю, Дала мукъалахь, кхин а гӀулчаш, йохуш йолу хӀара гӀулчаш бахьанехь, беш болу хӀара болх бахьанехь, Дала мукъалахь, вай вешан пачхьалкх маьрша а йоккхур ю, вай вешан даймохк цӀа а доьрзур ду. Суна юха а декъал дан лаьа-кх нохчийн къам а. Эзарнашкахь, эзарнашкахь хӀокху дийне сатийсам болу, дийна бисам церан дай-наной а, дӀабевллачу дай-наной а. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, я АллахӀ. Дала шен дуьхьа дойла хӀокху некъа тӀехь къа мел хьегначун. Амин, я АллахӀ. Цо лелийнарг Делан дуьхьа дойла. Амин, я АллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏабдул-Хьаким. Бисмиллахи валхьамдулиллахи вассалату вассаламу ала расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам-маршалла ду массо бусалба нахе. АллахӀ барт цхьаъ бойла-кх вай, АллахӀ тӀаьхье беркате йойла вай, АллахӀ нийсонан тӀехь чӀагӀдойла вай. Дика тоху йолу дац ша. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Амин. Дела реза хуьлда. ТӀаккха къамел дерзош, кхин цкъа, кхин цкъа, кхин цкъа тахана хӀокху дийне доллалц сайн юххехь лаьттина болчу къонахий, йижарий, вежаршка, веза хинна волу АллахӀ реза хуьлда шуна. Тахана вай цхьаьний хьегна долу къа, хӀокху гӀуллакхах дог ца дуьллуш, хӀара гӀуллакхах теша а тешаш, шу чекхдовлар бахьана долуш, вай къар ца далар бахьана долуш, вай гӀуллакх хӀара охьа ца тасар бахьана долуш, таханлерчу дийне Дала хьакхачийна вай шуна. Оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна, везан Дела. Суна юххехь къамел хьегна болчу вай вежарий, хӀокху гӀуллакхах сагатдеш мел хилла волчунна Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар.